Oke, jadi kita berada di belakang rumah dan ini punya tetangga daun pareanya. Jadi kita akan ambil dan kita cuman mengambil beberapa lembar aja. Yuk kita petik. Oke teman-teman, Gael ambil obat. Jadi kita lagi petik daun parianya. Buat tuh. Oke, kalau udah seperti ini, tuh kita ngambil secukupnya aja karena kita akan ambil sarinya. Oke, di sini aku lagi mencuci daun parenya. Jadi aku pakai air yang mengalir biar kotoran-kotoran yang menempel di daun parenya itu bisa hilang. Jadi daun parenya itu bisa bersih total gitu. Oke, setelah kita mencucinya di air yang mengalir, yang kedua aku bilas lagi dengan air yang matang karena kita bakal pakai sari dari daun pare ini. Oke, sekarang aku lagi remas daun parenya. Jadi aku akan remas daun parenya itu sampai benar-benar sari dari daun pare ini keluar. Nah, yang warna-warna hijau itu adalah sari dari daun pare. Oh iya Bunda, di dalam meremasnya ini kita nggak perlu tambahkan garam karena yang kita butuhkan atau yang kita pakai untuk jadikan obat yaitu sari murni dari daun pare ini. Oke, aku lanjut untuk menyaringnya. Jadi fungsi ketika kita menyaring sari daun pare ini agar daun-daun kecil dari sisa perasan daun pare tadi itu gak keikut. Jadi ketika si kecil minum nanti itu rasanya plong aja, gak nyangkut di tenggorokannya dan gak bikin seret gitu ya. Oke, ini dia hasil dari sari daun parenya. Jadi kita mendapatkan 1 sendok makan. Dan kalau aku berikan ke anak aku, takarannya itu 1 kali 1, cukup di pagi hari aja atau di malam hari. Jadi ini sangat bagus untuk mengeluarkan lendir atau dahak untuk si kecil gitu. Untuk anak aku sendiri, Gael, aku udah terbiasa kasih obat ini dari dia masih umur bayi sampai dia balita seperti sekarang ini. Dan resep ini adalah resep turun-temurun dari suku Toraja. Kalau aku perhatikan dari lingkungannya aku sendiri, ketika anak mereka lagi batuk berdahak dan pengen ngasih obat alami ke anak mereka, maka mereka bakal mencari daun pare lalu mengasih sari dari daun pare ini ke anak mereka. Oke, itu yang aku bisa share ke kalian tentang obat alami mengobati batuk berdahak. Dan jika Bunda mempunyai resep lain, silahkan tulis di kolom komentar. Dan jangan lupa di like, di subscribe, di komen, dan di share jika kalian menyukai videonya. Semoga bermanfaat.